Procentimik ataatsimik akileraarnerulernikkut nunatta aningaasaqarnera ajunnginnerusumik inissisimalissaaq. Aningaasanut inatsisissaq oqallisigineqarmat Siumumiit taama siunnersuuteqarpoq. Siunissami aningaasaliigatsigut, aningaasaliissutsigitsigit Siumumi isumaqarpugut periarfissat tamarmik atattariaqartut. Inuugujoq, qulequtaasatsinnut atatillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aallakaatitsinitsinni pulaartigineqarnera takutissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaalassaagut. Nalunaarusiami uani nunatsinni meeqqat arfineq-marlunniit ukioqaleratilluunniit kinguaassiuutitigut atornerluneqartarnerat nalunaarsorneqarput. Meeqqalli suli inuusuttuaraanngunngitsut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut aamma kisitsisinngorlugit nalunaarsorneqarsimapput. Meeqqat ukiukinnerit, tassa ukioqanngitsuniit arfineq-marluk tungaanut ukiullit, 7 procentii kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasarput. Meeqqat atualereersimasut aqqaneq-marlunnik ukiullit 1 procentii kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasarput. Kiisalu inuusuttuaraanngornissamut ikaarsaaleruttortut 13-inik ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut 12 procentiullutik. Meeqqat arfineq-marluk ataallugit ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasarnerat pillugu tigussaasunik kisitsiseqalermat tamanna kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunik oqaloqatiginnittartunit qujamasuutigineqarpoq. Niviarsiaqqat inuusuttuaranngulersassat. Ukiukitsut kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut kisitsisaatigineqalerput. Qujamasuutigisorujussuuagut, ilisimakannereraluarluni kisitsiseqanngimmata, taakkua siornatigut ersarissumik takussutissaqartinneqarneq. Kinguaassiuutitigummi atornerlugaasimasut imminnut tatigiunnaartarnerat kinaassutsiminik isertuussarusuttup Luunimik taasatta ippassaq Qanoruumut oqaluttuaraa. Imminut tatiginnginneq taanna takkuttarpoq. Aamma ilisarnartarput inuit uattulli misiginikkut nunarsuaarinittartut. Tamannalu nuna tamakkerlugu meeqqat 18-it tungaannut ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut oqaloqatiginnittarfiani Saaffimmi ilisarineqarpoq. Innarlerneqarnermigullu kinguaassiuutitigut tatiginninnermini pigiunnaartarpai. Inuunermi sequminneqarsinnaavoq. Ulloq taanna misigisaq aqaguani taarsisut ippoq uannut. Taamanikkulli. Ukiuni kingullerni pingasuni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimallutik Saaffimmi oqaloqatigineqartartut appariaateqangaarsimanngillat. Meeqqat arfinilinniit 16-it tikillugit ukiullit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut 2012-imi 23-usimapput. 2013-imi 11-illit, siornalu 13-iusimallutik. Meeqqallu pineqartut pissusaat allanngortarput. Ilaatigut paatsoorneqarsinnaasarput meeqqerivimmiikkunni atuarfimmiikkunni, immaqa tusaajumajunnaarluni imaluunniit arlaatigut akornusersuulluni pissusersornera. Katsorsartinngikkaannilu inersimasutut inuuneq oqittuinnaassanngilaq. Imigassamik kiaruarnartumik atornerluinikkut, suliffissaaleqinikkut, namminerluni imminut tatiginerata, innarlernera taanna taamatut assigiinngitsunik aamma nalunaarusiami takussutissanngortitani kinguneqarsinnaasarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ukiukitsut, tassa ukioqanngitsuniit arfineq-marluk tikillugit ukiullit, Saaffimmut saaffiginnittartut akuttupput nalaanneqartarlutilli. Maannalu ukiukitsut pillugit tigussaasunik kisitsiseqalermat iliuuseqarsinnaalissapput. Ilisimasat assigiinngitsut uppernarsaaserneqaraangamik iliuuseqarfiginissaannut takussutissaqarnerulertarneri. Saaffik Nuummi allaffeqartoq sineriak tamakkerlugu inunnik isumaginninnermi oqaloqatiginnittartunik suleqateqarpoq. Aammalu oqaloqatiginnittartut nuna tamakkerlugu angajoqqaanit oqarasuaatikkut attavigineqarsinnaasarlutik. 2015-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip ippassaq aappassaaneerneqarnerani Siumumiit siunnersuutigineqarpoq nuna tamakkerlugu akileraarut procentimik ataatsimik qaffaavigineqarsinnaasoq. Akileraarut procentimik ataatsimik qaffaavigineqassappat tamanna nunatta karsianut 78 millioner koruuninik isertitsissutigineqassaaq. Siumut pingaartilluinnarpaa nunatta aningaasaqarnikkut inissisimanerata patajaallisarneqarnissaa, soorlutaaq naalakkersuisooqatigiit tamanna anguniagarigaat. Aningaasanut inatsisissaq pillugu Jens Immanuelsen Siumut ilaatigut taama saqqummiussivoq nangillunilu: Akileraarut procentimik ataatsimik qaffaavigineqarsinnaavoq aningaasat peqqinnissaqarfiup pitsanngorsaavigineqarnissaanut atugassanngorlugit. Tassa oqallisaaniarli inuiaqatigiinni siunissami aningaasaliissinngatsigut aningaasaliissitsigitsigu Siumumi isumaqarpugut periarfissarmut atattariaqartut, unammilligassarput angisoorujussuuvoq inuiaqatigiit atugarissaarnerat appariartinnagit periarfissanut, imaluunniit aaqqissuusseqqinnermut ikaarsaassagut suna tamarmi qallattariaqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum ualisoq aallakaatitsivitsunik pulaartigaarput. Procentimik ataatsimik akileraarnerulernissaq tapersersorneraa aperiganni ima akivoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinnissami isumaqatigiissummi akileraarutinik qaffaanissarput sulissutiginngilarput, taamatut oqaaseqarlugu oqassuunga una aningaasanik isertitsissutaasinnaasunik tikkuartuisimanerat soorunami tusaatissatut tigussavarput, taanna ajunngitsumik eqqarsarluni pinerugaluarpoq, kisianni suliniutiginngilarput. Naalakkersuisooqatigiinnissinni, oqatigiinnissinni illuatungerluinnaanut sammiveqarpoq. Taava naalakkersuisooqatigiit qanoq nammaqatigisinnaavisigut taanna siunnersuut? Una Inatsisartut namminneq arlaannik oqariartuuteqarsinnaatitaanerat taanna ataqqilluinnarpara aamma akuleruffigissanngilaa. Una oqallisissatut qaqippaa, taama taanna tusaatissatut tigunnartariaqassavarput. Kisianni oqarnittut taanna sulissutiginngilarput naalakkersuisuni akileraarutinik qaffaanissarput. Illoqarfinnimi arlalinni soorlu nakorsat sipaarniarfigineqarnissaat atorunnaarsinneqarput, tassa ataannassapput. Taakku aningaasanik naleqassapput. Taava qanoq ilillugu aningaasat suminngaanniit pissarsiarissavisigut? Tassa siusinnerusukkut oqartarnittut naalakkersuisoqarfiit namminneq susassaqarfimminni taakku aningaasat sumi ujartussanerlugit, sumilu pissusissamisoornerpaamik ujartussanerlugit akisussaaffigivaat uatsinnut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmut apuutissavaat. Kisianni aningaasat taakku ujartorneqassapput, taanna utaqqimaartariaqassavarput suminngaanniit aassallugit imaluunniit peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmi apuunneqarnissaa, taannalu qilanaararput aamma soorunami. Tassa akileraarut 2015 ukioq manna nikisinneqassanngilaq. Akileraarutit nikisinneqarnissaat pilersaarutaanngilaq. Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. Qimaasorpassuit takullersuakkuartut ajunaartartut ikilisinniarlugit EU-mi qullersat immikkut ittumik ullumi ataatsimiipput. Tamanna pivoq qimaasut 900 tungaanut sapaatiummat ajunaareernerisa kingorna. EU-mili ilaasortat aaqqiissutissamik nassaarniarnerat ajornaatsuinnaanngilaq. Es geht darum, den Menschenhandel von Schleppern, von brutalen Schleppern zu Ajornartorsiut qimaasunik angallassisartuniippoq, tamannalu unitsinneqartariaqarpoq. Qimaasarneranut peqqutaasut aaqqiiffigisariaqarpagut. Pingaarnerpaavorlu inuit annaanniarnissaat pisariaqartunillu aaqqiissuteqarnissarput. Chilemi innermik anitsisartoq Calbuco innermik ippassaq anitsivoq. Calbuco ukiut 42 innermik anitsisimanani anitseqqippoq. Takusinnaasatsitullu qalipaatigilluinnarpoq. Naak qalipaatigiikkaluaqaluni ulorianartuuvoq. Taamaattumik inuit eqqaani najugaqartut allamut inissinneqartariaqarsimapput. Chilemi innermik anitsisartut 500 missaanniipput, Calbucolu ulorianarnersanut pingasunut ilaavoq. Brasiliami timersortoq qaqqinnialeqaaq. Nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaalluni siorna pissartanngorniutitsereerlutik maanna nunat inoqqaavi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniutsinnialeqaat. Tamanna pissaaq ukiamut septembarip 18-ianniit 27-iata tungaanut. Nunat inoqqaavi peqataasussat nunanit 22-niit assigiinngitsuneersuupput, timersoriallu 2000-it missaanniissallutik. Exatamente. Sobretudo, não somente Timersornerit kisimik pineqassanngillat. Timersoriat, kulturertik, nerisassaatimmikkut, eqqumiitsuliatimikkullu nittarsaassavaat, attaveqatigilluarsinnaanertik anguniarlugu nutserisoqassapput. Ilami ilaat nunaqqatigiikkaluarlutik oqaatsitik assigiinngimmata imminnut paasisinnaaneq ajorput. Nunatta iluani timmisartuussisarneq Air Greenlandimit kisermaassilluni tuniniarneqartartoq timmisartuutileqatigiinnit allanit marlunit unammillerneqalerpoq. Timmisartuutileqatigiiffiit nutaat akikinnerusumik angallassissallutik neriorsuipput. Greenland Express akikinnerusumik nunatta iluani timmisartuussisalerniarpoq. Nunatta iluani angalannissarput tassa inuit akiit tunngatillugu iluanaarutigissavai, akii arparniarsaassavarput. Tamannalu Air Greenlandimiit piareersimaffigineqarpoq. Vi føler jo selv, at vi er klar. Misigisimavugut unammillerneqarnissatsinnut piareersimalluta. Soorunami namminersortut nutaat uatsinniit allaanerusumik tuniniaasinnaapput neqerooruteqarlutillu. Taamaammat tamakku tamaasa sillimmaffigissavagut ilinniarfigalugillu. Greenland Express illoqarfinni sorlerni timmisartuussisassanerlutik siunnerfeqareerput. Uagut eqqarsaatigivarput Upernavinngaanniit Paamiut tungaanut timmisartumik, taava Ilulissat, Qaarsut, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Paamiut, taava Upernavik. Taakku eqqarsaatigalugu timmisartumik. Taava kingusinnerusukkut Kujataani helikopterimik anginerunaartumik tassa taanna sulissutigivarput. Unammilleqatigiinnerup pilerneratigut Air Greenlandip maannamiit akikinnerusumik angallassisalernissaminnut piareersimapput. Hvis der kommer nogen, der tilbyder noget, som er væsentligt. Uatsinniit akikinnerungaatsiartumik tuniniaasoqalissappat, taava suliffeqarfitta iluani immitsinnut aperisariaqalissaagut qanoq pitsaanerusumik unammillersinnaanerluta. Taamaasilluta akitigut assigiinnerusinnaaneq angusinnaaniassagatsigu. Så skal vi selvfølgelig prøve at matche det. Tassuugu Qanorooq naappat toqqaannartumik qulaarpaa aallakaatinneqarnerani nalunaarasuartaateqarnerup timmisartukkullu angallassinerup namminersortunngorsarniarneqarnerat sammineqassaaq. Oliasiortiteqatigiiffik NunaOil Namminersorlutik Oqartussani tamakkiisumik pigineqartoq nutaanik siulersuisortaarpoq siulittaasunngorluni inuutissarsiornermi siuttutut misilittagaqarluartoq Stine Posse. Stine Posse ilaatigut aamma TDC-mi, Bank Nordicimi, Danmarkillu isiginnaartitsisarfissuani Det Kongelige Teaterimi siulersuisuni ilaasortaavoq. Siulersuisuni ilaasortanngorlaat allat tassaapput Per Wulff, Louisa Langholst, Søren Lennart Mortensen, naalagaaffiup sinniisaa Peter Helmer Steen kisiartaalluni siulersuisuni qinigaaqqippoq. Taavalu amerlasoorpassuarnit malugineqarsimassavinarsoq, tassa ulluni makkunani assammik arsaalluni nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Nathan Kreutzmann Nuummi Inussivimmi attaveqarfigissavarput. Nathan, maannakkorpiaq assammik arsaalluni unammisoqassaaq, sooq naatsorsuutigaarput? Kisianni sumut killippat, susoqarpa? Ja, tassa unammisaqattaarnerit ataasinngormat aallartinneranniit maannakkut unamminerit normu 23-issaat ingerlanneqarpoq. Tassani arnat unammipput, tassalu GSS Nuummeersut aammalu SAK Sisimiuneersut. Maannamut GSS arfinileraaqalluni siuaqqavoq, SAK Sisimiuneersut sisamaariaginnaqqasut. Unammisaqattaarnermut malinnaasut maluginiarsimassagunarsivaat Inussivimmi qilaamiit kusertoqallattaasoq. Ilanngutassiarlu tassunga tunngasoq takoqqaalaariartigu. Kiisami upernartorsuanngormat Inussiviup qilaavaniit imeq kusillattaarpoq. Kiisami upernartorsuanngormat Inussiviup qilaavaniit imeq kusillattaarpoq. Allunaasaa arsamik eqqorneqarnermi kingorna katappoq. Unamminerlu arlaleriarluni unitsinneqarluni. Maannali assiaqutaasoq taarserneqarsimavoq. Puunnerani assiaqutaasut mikinerugaluarami, kisianni una piareersimasuutigigatsigu, ilimagipajaarakku kuuleriataarnissaanut, taamaalilluni una angisooq annertujaaq ikkutipallapparput taamaalilluni. Tassa aqaguani suna tamarmi piareerpoq, aamma massakkut ajoqutaavallaarunnaarluni qujanartumik. Inussivimmi kusertarnerup kinguneranik innaallagissat sunnerneqartarput ilaatigut qamittaorfiusartumik. Aappaagulu Nuummi Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut aaqqitassat aaqqinniarneqarput. Tassa imermik ataatsimik isigalugu tamarmik Arctic Winter Games aappaagu pitinnagu imaluunniit oqaannarutta ukiassarpallaartinnagu tamakku tamarmik piareersimasuuniartussaassapput. Kusertorli maanna suli kuserusaarallarpoq unamminernilli unitsitsinani. Qilaamiit imeq kusillattaaraluartoq unammisaqattaarnerit sukataarfiulluartorujussuupput. Sukataarnerpaarpaarpaallu sapaatiuppat ajugaaniutivinnermi naapittussaapput. Maanilu nikorfaqatigaara unammisaqattaarnermi aaqqissueqataasoq Boas Møller. Boas, sapaatiuppat ajugaaniutivittoqalerpat kikkut naapinnissaat ilimanarnerpaava? Tassa nalunartua kisianni maannakkut imatut isikkoqarpoq angutini holdit sisamat finalimut anguniupput ulluni makkunani taavalu aqagualu unammineranni paasinarsiumaarpoq kikkut naapissamaarnersut kisianni sisamaapput maannakkut holdit finalimut anguniuttassaasut GSS maani Nuumminngaanneersoq, Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, Nagdlunguaq Ilulissat taavalu aamma SAK aamma suli periarfissaqarluni Sisimiuninngaanneersoq. Arnat eqqarsaatigissagutsigit maannakkumut GSS siuaqqangaatsiarpoq, NÛK aamma malinnaalluarpoq kisianni ukua maannakkut unammisut SAK aammalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut aamma taakkua periarfissaqaleriasaaramik ulluni unammisaqattaarnerit takutippaat taamatut. Qanormi unammisaqattaarnermi arlaatigut tupaallannartoqarsimava? Tupaannallartoqalaarpoq tassa angutini ineriartorneq ulluni makkunani takusaqattaarparput siuarsimasoq. Taanna nuannersorivaa ingammik Norsaq HC uanga isinninngaanniit assut arsarluartorujussuupput uani unammisaqattaarnerni. Arnani eqqarsaatigissagutsigit taakkua GSS-ikkut malunnartumik siuartorujussuupput kisiannili akeqqat ukua peqataasut allat sinneri tamarmik uninngattupajaaq isikkoqarpoq, taamaattumik taanna artaappakatsinalaarpoq. Unammisaqattaarnermi aaqqissueqataasoq Boas Møller, qujanaq periarfissaqarsinnaagatsigit. Uaguttaaq maani Inussivimmiit aamma qujavugut. Naatammut aamma uagut qujavugut, assammillu arsarlutik maannakkut unammisut soorlu oqaatigineqartut tassaapput GSS-ip SAK-rlu arnartai, isiginnaarusukkukkit KNR2-mi isiginnaarsinnaavusi. Aammali maani kanalimi qulaarpaa aallakaatinneqalersoq aallakaatitsinitsinni oqaatigaarput. Taannalu minutsialunnguit qaangiuppata aallartissaaq. Qinigassaqarluarassi isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi unnugu, uagut aqagu ugguuna tutsiuteqqikkumaarpugut. Unnussiorluarisi.